tukuka amene ujayo teja sanza. Ai mwa club ino lani basani ndatukule our business. All right, tubange George. Kuza utegula muona ndi mulijana. Kulani muona ndi amanduza. Ya, isama panga George. Sama panga George. Mungu ndibwerere. Zima ucharo zorezi. Amayi ena ochita business mumsika wa Vumbwe akana ndalama imene mayi Trifonia Mpenganjira amawapasa kuti atukulire business yawo. Ndalama imene mayiwa akana ndi 500,000 imene Trifonia Mpenganjira akuchita dongosolo lotukula azimayi. Dongosolo limene akuchita mayi Trifonia Mpenganjira ndiyo kuti akufuna apereke 20 million kwa azimayi amene ali otakataka ochita ma business, ndipo iyeyu akumapita m'misika ndikumalandiritsa ma 500,000 mokuti atafika mu mzinda umeneyo wa Blantyre anakhamukira kwa Vumbwe kumeneku ndi kutcholo kumene adayamba kupereka ma 500,000 koma atafika pa amayi amenewa amene amagulitsa tomato komanso masamba adacheza nawo, ndipo pamapeto pake ananena kuti mwacheza bwino ndikupaseni ndalama yokuti ndikutukuleni. Chodabwitsa ndi chokuti mayiwa adakanisisa kuyikana 500,000 yochokera kwa mayi Trifonia Mpenganjira. Adawafunsa kuti kodi mukana chifukwa chani, iwowa adafotokoza ndithu maso muligwa poyera kuti ndalama yongolandira imawaopsa. Tatiyeni muonere video yonse mmene Trifonia Mpenganjira adayendera ulendo wake kufikira pa amayi amenewa amene adakana 500,000. Funso nkumati kodi inu mungayikane 500,000? Nanga mayiwa achita zoyenera kuyikana? Taonerani video yonse. Mukamaliza school business musiya? Ayi simasiya. Nanga mwina muzapeza ntchito. Ayi business nizasiya. That's why ngababira ku school kuje masiya bumu. Ndicho ngaja kuti business zipirabe basokolo. Kuti tikamapanga kuti zinthu zina samalani samalivuta. Chifukwa ndinapanga zokuti ngababira ku school business masiya bumu. Chenga kuti mumene kuja kumakhala zinthu zosiyana muna zinthu zimakhala zovule. Maona zokuti ndrama kuti samalivute. Ndrama sumajoka bali pa business. Okay, ndiye kuyamba umene business wana kuti last year mu June namba ndi ndalama zinga? Namba ni 5,000. Panopa zikuoneka bwanji? Mukayika mukagulitsa mwana kuti kampamba kanafika pati? Panopa mpamba wanga makhala 15,000. Ndiye pomwepo kumanena kuti zothandiza ku school zikumachoka sopompo ndiye zikumatheka bwa? Zimatheka. Nomwe tidapesecho chomwecho. Koma zimakhala zovuta kuti tipeze ndrama yokuti tidyere pakhomo komanso tipangiza school. Ndrama komwe timangapeze kuchepa kwanko timakasunga. Okay. Uli iye chani ku Sochi Technic? Apa na iye 2026 lolugamba iye 2. Okay. Chabwino. Pacha dzaka ticha zinga? 24. Dzina nda? Brenda Excel. Ndi boyfriend? Boyfriend aibo. Okay. All right. Chabwino. Fusa la persona. Okay. Chabwino Brenda. Ine mazango endera kuno kunjuli kuno. Mafuna ndone azimayi ndachitsikana amene akupanga business. Komanso mafuna ndifudziwe kuno kuti business yo mukupangiranji. Mungopanga kuti makonda bwera kunsika uzagulisa zinthu olo pali phindu limene mukupeza kuti phindulo limathandiza so inu nomwe. Ndiye ndaona kuti iwe ukuti phindu limene limachoka mu tomatomu limakuthandiza kuti upite ku school Sochi Technic kumene ukupanga study fashion and textile, is it? Yeah, so kuti ukakhala ku school koma yako ndamene makhala pano koma business ndi yako. Okay, ndachifanya kuti mwapita ku school ineyo zandisangalatsa kwambiri. I think imene mabwera ku masimu yambekeza kuti ndipeza mwana wa school. Ndimaona ngati ndipeza azimayi okhaokha. Ndiye ndifuna ningokulimbikitsa kunena kuti ukakhala kuti iwewe wekha suzithandiza
pamafika stage ina yake mu moyo kuti makolo athu pena sangathe kuti thandiza kuti tipeze zimene tikufuna pa moyo wathu. Ndi iweyo pawekha umayenera kudzipanga push mene ukuchitiramo. Ningokulimbikitsa kuti school imene upangayo usasiye. A boyfriend akhale apo kumamaso patsogolo akhale mbali yacha ya school. Mukamaliza izakhale za dongosolo bwino business iso osatani osasiya. Ndi ndaona tomato wina uyu ndi wang'ono ndi wankulu ndi pamene pa mabayi yake akumayenda bwanji. Aba 200 aba 100 300 aba 150 200 oyo 300 oyo. Okay, so yo ma 400 umaita kusankha munthu. Amasankha. Mmodzi ndi 400. Uyu ndi 400 kwacha. Okay. Kule nawo mutiyezere kuyo kawa 2000 kwacha kuti naneso 2000 kuthandizireni kampamba eti ka school kweti. Mutsegulira liti? Aba balira chaka cha mawa. Ndalo wakale pa. I not this year. Oh, chifanya ni sukupita 2025. Aba badufuna ndizipita kuma attachments. Ma attachments. Upangira ku ma attachments. Ai sina bezi. Una bezi. Makuyangana. Ndikuyangana. Umayangana ku nyimbo. Ndangana ku plantaya. Oloko nkuno. Leo kapanda kuti suna bezi chimachitika chino. Basi ifama wanga tinchula atwe yo soka timatha kupeza ndalama munja mawanga antwena tima amasoka makonde timatha kumene kujako ga muna kumapita makonde muja and kumene kujako makhabe zovuta ifwa timalipira komano kwinako sitimalipira umosalipira usamapeze. Okay, so ate amene amakhala makonde amafuna kuti ngodzilipira yamafuna alipire makuti uli apo matha kudula nsalu dress muno bwino kusoka muno bwino ukusiyira ine nsalu ndisokera dress. Okay, chabwino. Hayi basi tiyezeni tomato kuti ife tiyendepo pano. Baja customer sasa nkaeni. Yezani. Basi follow eka kwa na mimi za kwana zingada. 16, okay. All right, tonight and done. Brenda Kisai. All right, Brenda. Minimum 1,400 minute kulira tomato hiyo. Ukapita kunyumba ukakhale pansi ukaone kuti moyo wako upitilira bwanji. Tima yako ali kunyumba. Oh, okay. Jambe mene apa uweruka nthawe yanji. Umaluka madzulo. Okay, chabwino. Tije ma details ako ndiye kuti chimwene wa atigayira. Okay. Koma ndizabweranso. So kuti 2025 yose uli pakhomo upanga ma attachments. Ndiye ndizabwera ndizaone kuti kodi bench ikuyenda bwanji. Kodi zithekadi zokuti sama fees zituluke mmenemu. Zabwino zonse ndikhoza kuhaga. Zabwino zonse. Nzika mwambiri. Mmene ndithu zikuyendera pano pa msika wa Njuli pamene Trifonia Mpinganjira afika kumene ndithu akucheza ndi amayi amene awapetsa amene akuchita malonda koma si amayi okha apatapezanso msungwana amene ndithu ali pa skulu ndipo cheza naye amugula tomato ndikumpatsa ndithu kangachepe kamene kathandize ndithu kuti kapititse patsogolo business yake. Pano tafika pa malo ena pamene pagulisidwa ndithu zakudya chipisi. Ndiye ndithu tiyeni timve kuti acheze ndi anthu amene wa motani. Muli bwanji? Tili bwino. Zina ndani paja? Tijaso zibabaso? All right. Business yanu mnayamba lita amayi Mary. Ndinayamba kale 1997. 1997? Ndizaka zochepa 16.
munayamba business yanji? Tomato ndinayamba ya matemba ndiye ndinasiya ndinayamba nokena kwena tomato. Njoka ku tomato Ndiye ndinayamba zigegi yes. ndikena kuti basi ndapenga malo kwa chairman. Ndatikele ni malo kuti tizingopangapo ndi chani ndi chipisi. Yetu ndiye ndimene anatikela malo wangu mapanga chipisi. Ndezimayenda ndithu Pang'ono. mwindiyananga Ndi ana 7. oyamba ndisakazinga Ali ndisaka 35. ali pabanja wamkazi wamuna Wamkazi. wachiwiri 197. omaliza ndisakazinga 17. Ali ndisaka 7. Ali kusukulu stand 3. okay muli pabanja mati Malima tomato. wodetsa kapena Timakaolesa. maodesa anthu amabwera kuzaoda. Timapita kulokulisika ubunguzi. Okay mene lili tsiku la lero tinene kuti zimene mwaoda mbatatesi apandana pa saladi apo zopangira zikeke ngati mwaoda za ndalama zingati? Ndinaoda ndinango za mbatata sizokhazi osawerengera ndi ujeni koma mbatata ndi mafuta. Ndinaoda ngati 380. 380,000 then mukaphatikiza mafuta ndi zinazo mafuta ndi mbatata ndi zimene zonalowesa zimene uyo ndi flour flour. izo mmaoda kuti za nkhuku Timaoda kumbumbuzi. Nzipalasiro zokha ndi mitu. Zimene ndimaoda. chifukwa chani mangotcha zipalapasiro ndi mitu? Mpamba ukachepa timaoda zimene zikapezeka timaoda nkhuku imodzi nkupangira imodzi milisi. koma anthu amagula ndithu zimayenda fandawo lizo ndi zambiri sitiya kuti mukuyembekeza kuti makasitoma abwera agula. Abwera pang'ono. Ayi ndithu ipera thokoza kuti tabwera takudziwani. Mangoyendera msikawo kungwalimbikisa azimayi amene amadzuka mama amayamba nthawi yanji? Pena 6 koloko pena tikachedwa tikagwira ntchito zina timabwera 8 koloko 9. Madeire makhala Timakhala tili pano kupatula lasana. mapempha mpingo wanji? Chabwino. Okay. Tiyazeni chips muike mpepa. Kumajango ngole. Okay, tichitentese? Muri okay? Msadentese. Okay. Ndemasomphenya anu ndotani business yanu ikulowera kuti? Business masomphenya ndolera kuti pena umaona ngati kupita chisogolo. Koma sina nkaumati ukamagulisa siku lina upezeka kuti Ichi ndi chabwa? 15. Ikusika pena iya uona kuti aenda masiku amenewo ukuona yakwera. Basi ndesi timaona masomphenya eni kuti tingane kuti koma apa ndiye tikuona ife kuti sitithekera. Hayi. Timangoona kuti bora chokudya cha siku limene tikutani tikupeza. Muli ndi moika? Okay. Komano ana school? Ana onse wamene tikune nawo. Ana 7 onse ali muzinchito 4. Mapunditsa nditi? Amalekeza form 4. Koma kwina kama zipitiriza okha. Mafunika chonde. Okay. Ndiye ana umawalimbikitsa bwanji. Nangasaona kuti inu mwati business mnayamba 1997. Ndiye kuti mafizi onse anachokera pa business yanu. Sindikaname kuti achokera apapai. Ndisi nafike nthawi nayake mene mmati ndatopa za business zawo zolima zimingozisiya. Sitinanenepo uli ndi china chochita ndiye kuti ukakhala kayi pakhomo. Ndiye nchifukwa timango alimbikisana kuti inuyo munazigwira ni ntchitozo muziphunzira sukulu mugwire ntchito ndiye kuti inuyo muna muzatigwira pang'ono tisapuma. Chifukwa kuti tsiku lina ino simuzakhala ndi mphamvu zoyima pamenepo pamoto pakumaotchaso chips chete. Ndiye kuti chimatatiza adalira ana aja kuti adzakugwireni dzanja. Okay, chabwino apa mwati ndi 1500. Ndipo titati tizalipirana mawa mwavomera? Ndavomera timotero ndinu. Mumapereka ngongole? Ngongole na matenga ena ayi timaganiza. Business yanu mumatengera ngongole inuyo? Alright, tilipira motere. Tathokoza. Ndeno manena kuti apo mangoda zipalapaso ndi mitu. Mene mumuli ndalama yokwanira yokuti poti business imayendera season yetu. Ndiye kuti zimene zimasowekera zinazo mukaoda
muonjezera. Ambuye akudaliseni chaka Nanuso akudaliseni zikomo kwambiri. Zikomo. Yeah, mayi amene akuchita business yogulitsa chipisi zigege ndi azinzawo ndiye ndithu amenewa awalimbikitsa ndithu kuti apitirize kuchita business yawo komanso aonesetse ndithu kuti sakugwa mkhayi chifukwa zimenezi ndi zimene ziwathandize kuwatukula pa business yawo pa banja pawo komanso pa moyo wawo. bwino. Business yanu muti makhala pa daily munayambalira kale lake mungakumbukire kale mwinjananga njana 12 komaliza ndi zaka zingapi? malizana bado 2002 woyamba bado 1975 ndi alivuti ana amene aponeka onsewo ndakuluakulu akuluakulu koma inu anazimira pawokhana sandi mmodziyo ndini makhandi zizukulu zanu ndi business mukupangirani basi kuzithandiza nthawi zambiri timati tikaphunzitsana timadalira kuti ine mphamvu zanga zikazatha ana aja azizandithandiza ndi ndikudabwa kuti woyamba muti anabadwa 1970 ya koma ano mukanayima pa benchi pa amafuna kuti ndisiye ndeni mauza kuti chonde mphamvu zanga sezenati ndidikire ndikaye chifukwa chokuti ana wali ndi kuthekera kokuthandizani. Amakhala kuti zosangalatsa ndi ngati mpamba wa business amakuthandizani ndi anawo anandithandiza ndiwona imeneyo nemaisesa kuti musaduke ndikaduka mauza kuti ndionjezera ndasangala kuti ndacheza nanu kabenchi kolemereratu kolemerera business ikuyenda imene wezi ndinu mainda ine maisudi maisudi okay maisudi business yanu munayambalira kale chifukwa chani mmapanga business nanga ndikakhala chete manjalende nde ndijeja ana zidzukulu zijeja abambo aliko kunyumbako abambo alipo nawo ngasi basi ngongotambala pako ndetonse likakhala otambalala nde palibetu chabwino nde chifukwa ine ndimapezeka pano kuti ndipeze chakudya kunyumbako ndi mtala wangayo ndi zidzukulu tione chakudya mayi osangalatsa wodyetsa nzibambo khala pakhomo ambuye akudaliseni kwambiri katungwe nkukankhana pamene bambo sakuthekera iwo sali pa ntchito ndetonse likhale manjalende ndetipanga cha palibe chimene chingaende uzanikwani kuti mpamba wanu munayamba bwanji komanso mphenyawo business yanu ikulowera kuti inetu business yanga ndikuiona kuti ninayamba kalekale ndicholinga chokuti munthu ukangokhala kapena kungodikira kaya abambo mmene anali pa ntchito iweyo kuti ukhalenso manjalende ndekuti palibe chingachiti chitopeke ndayamba ntchito ya bambo asanasiye ntchito cholinga choti ukazikavuta benchi ndi yanu yanga ndengati lalelo litingoti katundu ali pano ndi wa mpamba wa ndalama zingati kungoyerekeza kuti mangolowetsa kusili makhala nazo busy kuti tiwerengese kuti mwakuti uma nanga mmadziwa bwanji timukuluza kapena mupanga profit basi ife ndimanguti bwana ndikudya kunyumba ndikatolera pang'ono bola kenaka kakasowa ukatole ubweretse apa tinene kuti business ya moyo wa tsiku ndi tsiku moyo wa tsiku ndi tsiku kudya kwa tsiku ndi tsiku ndalama isamasowe yofuna kugula zinthu zapakhomo chabwino
Okay, basi peni mangoendera msikawu. Chabwino. Funa kudziwa kuti azimayi anzathu akutani, mwina tingaphunzirepo nafe. Chabwino. Kukayambaso mwina akageni pena pake. Naso kukhala nako kuti tapitirizirani baba. Osati inu mundigaira. Iyayi, inu yono muona kuti kalamba ija ikujetsa ndala kunyumba kuje ndi zitsukulu. Kodi yatukuka amene ujayo teja sanza. Ayi mwayankhula bwino lani basani ndatukule our business. All right, tibange chonchi. Kuza utsegula muona ti muli chani. Kulani muona ti mwanduza. Yeah, sama panga chonchi. Sama panga chonchi. Mwangu ti ndibwerere. Zima opshari zore. Tandifora kusati mezima opshari. Ndimezezera lesonzikira mantha mundu kulowera. Kumene mulowera ku. Zima opshari ngesizina zake zote mapezeka tundaliswina usali wako. Mwati usiwani mwaukana. Umene kuti usiwani ngawo. Dalisi atwele. Chabwino. Nditu. Tsokoza zika mwambiri. Ziko. Kuyendera misika kuchoka kwa Vumbwe. Muna mapereka kwa azimayi alipesitali yese 500 kwaje 500,000 500,000 kuti athandizikire ma business awo. Koma ndaona kuti inu mukhanga kuti muthumba mumulika muli bwino ndithu. Imene imandikwanira. Eti. Zika mwambiri. Ziko. Paja tinacheza. Ndiye tinabwerera uko. Mafuna kuti timve kuti business yanu imaenda bwanji yaposo imaenda bwanji. Ndiye mandizo kuti muli ndi ana koma ana wama kuthandizana. Pang'ono. Mukhoza kulola kuti ndikuthandizeni. Okay. Muli 500,000 kwa chameni. Pamene anawo sangathe kukwanitsa kuthandizani mukhoza kukaonjezera ndalama. Ndithudi. Ine dzina langa ndine Mrs. Mpinganjira mmadzi? Simadzi? Dzina langa ndili limene. Zikomo kwambiri. Menemo ndithu ndi mmene zikuyendera pano pa msika wa Njuli kumene Trifonia Mpinganjira akupitirira kufikira amayi amene akuchita business ndipo akuwathandizanso mu njira zosiyanasiyana. Okay. Aminga umodzi? Aminga umodzi ndiyo. Okay. Yeah, koma ine ndimakonda awa adomasi. Akamafuta. Yeah, ndifuna usanyika acha ndi ati awa. Osayika m'mafuta. Amene. Ndi umodzi ndimabwa? Ma 1,000 uko 500. Ndiye niko na 2,000 kwacho. Mmakaoda kuti? Mmakaoda ku Mlumbuzi, pena kuthondwe, pena sukulimbi. Business nayamba liti? Business nayamba 2017. Nde from 2017 kufika pano ikuyenda bwanji? Business pano pasi kuyenda bwino, chifukwa ya chilala chimene chagwachi. Ndiye tumati tikagulisa lipeso chokudya, ndiye pano pasi zikutheka kula asiso ana mafinzi ku sukulu. Sizikuyenda uleko pano pati kumayendera kuti tibwereke pa munthu tikaode ndiye tikabwera tikugulise tibwezerese. Mmatengera ngongole business yanu ngongole yake ndiyo ngubweka pa munthu kuti zandivuta tibwereke komano sitimatengera ngongole iyi. Ayi. Munayamba ndi mpamba ndiye imapezeka kuti ingosika chifukwa choti malinga ndi mavuto mmene kupezekera m'makomo. monga ngati izizi nsomba izi mwakaoda kuti ndipo mwakaoda liti? Nsomba izizi ndakaoda ku Mlumbuzi, zina ndinaoda lachisanu, zina ndaoda lachiwiri. Pamba mmene munanyamula ukaoda zinayendera mazingana? Pamba mmene ndinatenga ukaoda inali 60,000. Pabanja? Tili pabanja. Pamba amatani? Angukhala anali pantchito ndi inatha pano angukhala. Pepani. Ndithu. Ana alipo? Ana. Momwemo angofunika aphunzire basi. Chifukwa mwapanda kwaphunzitsa ndi musasamalatu mpaka kale kale. Eti? Alright, chabwino ine ndimangoyendera azimayi amene ali m'misika ing'ono amene amadzuka daily mamawa kubwera ku msika.
kugulitsa kupeza kangachepe kuthandizira pakhomo mzimayi amafunika azipanga chonje kuti pamene bambo mkono mmodzi wafoka mzimayi athe kuwathandizira yeti osati amunanga amangokhala ine ndizipita kwathu mukundisamala koma ndalimbikitsika nanu kwa okay. So ndaikama umumu kangachepe koma ndi 500,000 imeneyi muthandizikire mukamakaoda nsomba mukaonjezere sindinaonepo usipa apa mukaonjezera usipa unadula mukaode ambuya akutsogolereni pa bizinesi yanu zikomo kwambiri. Tikutero ndithu kuno ku msika wa Njuli mboma la Chiradzulu kumene ndithu Trifonia Mpinganjira akupitirira kufikira anthu amene akuchita business kunoko ku msika wa Njuli. Afikirapo amayi angapo amene ndithu wasiyira kangachepe kutiso athe kugwiritsa ntchito mwinapo potukula business yawo. Apa akuti akufuna afike gawo lina la msika uno ndiye ndithu inu mungokhala pamenepo kuonera Zodiac Television pamene ndithu tikupatsirani tsatane wa mmene iwowa akuyendera. Iwowa ndithu chachikulu akuti akungofuna kutukula business komanso umoyo wa amayi amene akuchita business. Apa pa 100 kwacha? Oh, dzina anu nda? Teresa Mateyu. Makhala kuti? Makhala kulanga koma nabwera ku Magani. Maganyota? Imalima ndi mwana ku skulu. Oh, amphunzira kuti? Aphunzira kwa Mphaso na Ndamu. Ali form 2. Ah, okay. Anyway, ine ndimangoyenda dzina anga ndine Anabeta. Ndimangoyendera msikawu kuti ndione kuti azimayi anzanga kupanga zotani kungokusilirani kuti mmatha kudzuka mamawa kubwera pa msika pano kugulitsa pasipo paliya somwezo tiona. Oh, okay. Ndiye ndifuna ndikuthandizeni koni business kuti ithe kupita pasogolo kuti mwina malo mungopanga zigumu zokhazi mungati sokuphika mandasi pambalipa mungati somwina kupanga kasamusa pambalipa sichonje. Mulizokwanira amenemo ambuya akudaliseni. Tikutero ndithu kuti Trifonia Mpinganjira akupitirira kuyenda ndi kufikira amayi amene akuchita business pa msika umene wa Njuli mu boma la Chiradzulu. Ndipo pano ayima pa amayi amene akugulitsa mangowa. Ndimanika kuti tikamupeze. Chifukwa cha nthawi yanga kukhangati yandithera ndinabwera kuti ndizangokuonani mu msika muno komanso ndikuthandizeni kodi ndikandalama kochepa kuti business yanu ipite pasogolo. Ine monga mzimayi zanu ndikufunirani zabwino zonse mukamapanga business. Koma business imafunika kuyikapo chidwi. Osati ukapeza kampamba kuti sunagwirire ntchito ndekudya konse kathelete. Mwini wake wapa ndani? Madam. Menemo ndithu ndi mmene zachitira kuno kumsika wa Mulumbuzi kumene ndithu Trifonia Mpinganjira akucheza. Sitinakumana koyamba kati. Awo ndamene ali ndi details yako so andipatsira. Zikomo kwambiri.
menemo ndithu ndi mmene zakhalira pano pa msika umene wa Njuli kumene ndithu Trifonia Mpinganjira akuthandiza anthu. Mwina amayi choyamba tikudziweni. Ndine Loda Eliya. Ndinu mmodzi mwa amene akuthandizani Trifonia Mpinganjira. Mawu anu ndotani? Mawu anga ndiothokoza kopambana apa ndimasokera ndalama kuti ndizipanga genero mato apa ndiyamba genero mato. Mango wanda season pano atatu kupeza mango kundika ndi mango oti so atithera kudula akusowa apa tiyamba no genero mato zinthu zatithekera zikomo kwambiri. Zikomo tathokoza kwambiri. Amene ndi mmodzi mwa amayi amene alandira ndithu thandizo la mpamba kuchoka kwa Trifonia Mpinganjira. Tilinso ndi mtsikana mmodzi amene amuthandiza ndipo yeyu akuchoka akupezeka kuno kunjuli koma amaphunzira ku Sochi Technical. Mwina choyamba dzina liti? Dzina langa ndi Brenda Kisale. Thandizo ndi limeneli mawu ako ndotani? Ine langa ndi chisangalalo ndikuyamikaso kwambiri chifukwa sindimayembekeza zoterezi kuti zingagwere kwa ine. Pa anthu ambiri pansika pano koma ndikuthokoza so zanga monga ngati mwina ayina machini mwinaso ndipezanso moyo wa machini pamenepo. Ambuye alemekezeke chifukwa cha thandizo limeneli. Skulu yako kupanga cha? Lupanga textile and fashion design. Tathokoza. Amene ndi mmodzi mwa asungwana amene tawapeza kuno ku Njuli, ku msika wa Njuli, boma la Chiladzulu, kumene Trifonia Mpinganjira akupitirira kufikira anthu makamaka amayi ndi thandizo losiyanasiyana makamaka loti wathandize kupititsa patsogolo business yawo. Ndiye ndithu pompano tikhale tikucheza nawo kuti mwina atiuze kuti atayendera kufika malo amenewa zawapatsa chilimbikitso motani komanso kachitidwe ka anthuwa mwina zawasangalatsa motani. Chabwino, mwafika kunonso kunjuli kumene mwafikiranso anthu amenewa. Mwina mawu anu atakhala otani? Ndine wosangalala kwambiri kuti ndakwanisa kubwera kunoko kuzakumana ndi azimayi amene amatha kupanga ma business ting'ono. Ndine wosangalala. I think mwachidule ndingotero. Anga umasangalala ndikamathandiza munthu. Mukutsindika kwambiri ponena kuti business imene akupangayi aziyikapo mtima. Osati imene kampamba kakhala nako mwina focus ngokhala kungoidya koma aziyikapo mtima. Mutanthauzani? Business ndi chinthu chokuti umayenera kuyikapo mtima wako ngati kuti ndi mwana wakhanda amene ukuyenera kumusamalira daily. Tine kuti kampamba kamene uli nakoko ndiye nthawi zambiri azimayi athu business ikamalowa pansi nthawi zinaso umatha kudziwa kunena kuti kodi ndiseva bwanji kampamba kamene katsalaka akhoza kungogiva chifukwa business jalero sinaende mawa sinaende kenako akayikira kuti I think business ikuvuta ndiye ndimangopereka mawu amene kungalimbikitsa kuti asamafoke business ikakhala kuti sikuyenda. Pakatipa mwachitaponso ntchito ngati imeneyi koma kwambiri maunika kwambiri kumbali ya achinyamata amene akuchita business. Mwina ndondomeko imene muchitayi mugwiritse ntchito ndalama zingati nanga mwina mukuyembekezera kufikira uchuluka bwanji? Okay, so project ya azimayi ndi ya 20 million kwacha. Komano in March tizapangaso resume ya ma youth aja chifukwa tinapanga last year so tizipanga every year. March tisankhaso ma youth ena amene amalandira ma 1 million kwacha. Cholinga ndichonena kuti achinyamata ndi azimayi komanso azibambo tafikira azitha midzimolo madera osiyanasiyana aliyense azitha kukwanitsa ndithu kupeza kenakake kangachepe pa moyo wa tsiku ndi tsiku kudzera mu business. So I think kwambiri chimene ndikufuna kulimbikitsa achinyamata kukhala ndi chidwi chodziyambira pawokha ochopanga business chifukwa tonsefe sitingakhale pa ntchito makampani ndochepa kuti alembe aliyense. So you've been to Vumbwe Market and now you are here at Njuli Market meeting these women, helping them. Shed more light about this initiative. All right, so this initiative is for 20 million kwacha, specifically for women in rural areas. The ones that or they are doing small businesses like gusa masamba, tomato, cabbage, maybe chickens, or gocha chips and all that. So we started with Vumbwe. This is Njuli. Tomorrow I think we are also going somewhere and it feels good, you know, when you're helping someone. I'm just happy, that's it. Now you're emphasizing on the need for these women to be committed to what they are doing. Shed more light on this. Why should that be the case? It's very important to be dedicated or to be focused on what you are doing.
Actually, when you have received some money or capital that you haven't sweated for, Suna Kongole and all that, you can lose focus because then you start taking that money using or buying some things that you have been longing for. So those words were just to encourage them to take that money and boost their businesses. That's all. That's Madam Trifonia Mpinganjira. She has just launched her initiative in which she is giving out about 20 million kwacha to rural women in various parts of the country, and today she's been to Vumbwe market in Tiolo, and now she is at Njuli market in Chiradzuru, where she has also met a number of women, including a young girl who is studying or pursuing studies at Sochi Technical, and she has assisted her with some money amounting to 500,000 kwacha to help her boost her business as well as help her in her education. And Madam Mpinganjira has also helped a number of women that she has met. The women who are selling, some are selling mangoes, some are selling green vegetables. So she says that her aim is basically to uplift the lives of rural women, especially those that are committed to do business to sustain their lives. So mmene ndithu takarukambira kuti Trifonia Mpinganjira akuti iwo acholinga chawo kwambiri akungofuna kuthandiza amayi amene akukhala madera akumidzi kuti awathandize kwatukula pa business yawo. Mawawu anayamba ndi kwa Vumbwe kumene athandiza amayi ochuluka. Pano tili ku Njuli mboma la Chiradzulu kumenenso athandizanso amayi enanso ochuluka. Kumene kusana kumana ndi msungwana amene akuphunzira ku Sochi Technical ndipo amapanga business koma akakhala pa holiday ndeta amasira amayi ake kuti azimuthandizira. Amuthandiza ameneyo ndithu ndi ndalama zokwana 500,000 kwacha kuti atukule business yake komanso zimuthandize pa maphunziro ake. Mukuyankhula kwawo akuti ntchito imeneyi ndiyopitirira ndipo iwowa akufuna atagwiritsa ntchito 20 million kwacha kuthandiza amayi akumidzi amene akuchita ntchito za malonda zosiyanasiyana. Ine ndikulimbikitseni kuti mukhale pamenepo kuonera Kanema Zodiac pamene tipitirize kupatsirani ma program osiyanasiyana. Dzina langa ndine Kasim Aubi, sinali ndekha, nali ndi Hezekana Monde, nali ndi Chakunyambo, komanso anzanga ena na Andrew komanso Lakson Chipumphula amene timakupatsirani tsatane wa zimene zikuchitika. Ntchito imene ndiyopitirira ndipo ife ngati Zodiac tikhale ndithu tukupatsirani zomwe Trifonia Mpinganjira akuchita kudzera mu ntchito imeneyi. Mwakoma nonse, khalani pamenepo kuonera Zodiac Television.